Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа атехникатә мзызқәа ирыхианы ианаамҭаз аефир ахь ҳазҭымҵит, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. 72 000-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы адокументқәа аларҵахьеит. 1977 шықәсазы еиқәыршәаз еицырдыруа аԥсуа шәҟәы 40 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә иазкыз астолгьежь мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр иқәнаргылоит аспектакль ҿыц. Иахьатәи аамҭазы 72 000-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы адокументқәа аларҵахьеит. Ихианы ишьҭоуп 6600 паспорт. Аусбарҭа ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит зтәылауаҩ шәҟәқәа мазеиу иамырхразы. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа ԥсахтәуп ҳәа акырынтә еиуеиԥшым амассатә информациа хархәагақәа рыла ауааԥсыра ирыларҳәахьеит. Ажьырныҳәа 2018 шықәсанӡа атәылауаҩ шәҟәқәа змыԥсахыз имоу адокумент амч аиуӡом, аҿҳәарахь анҵәо иахҟьаны. Уажәазы аԥсахразы рышәҟәқәа аларҵахьеит 72 000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Иахьатәи ала, аԥсахра атәылауаҩы ашәҟәы ибзианы ицоит, ауаа ибзианы еилыркаауеит ишыԥсахтәу, аԥсахра шаҭаху, апаспортные подразделениақәа аҭыԥқәа рҿы иҟоу зегьы аусура еиҿкааны иаҿуп, еилахаӡом, еилахарақәа ахьыҟоу апаспортный управление аҟынтәи ауаа наҳашьҭуеит, ирыцхраауеит, излаҳалшо ала ауаа рымаҵ уҳәуеит. Едуард Манаргиа иажәақәа рыла, атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ргахьеит 49 000 инарзынаԥшуа. Ихианы ишьҭоуп 6600-ҩык ртәы. Аусбарҭа ахаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит зтәылауаҩ шәҟәқәа мазеиу иргарц азы. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы абланк аҭара иазырхиоу изырхиамоу азы иаармарианы адыррақәа рауразы ҷыдалатәи аинформациатә сервис алагалоуп. Ари аинформациатә сервис Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит аҟны ахатә даҟьа амоуп, убасгьы иаԥҵоуп амобилтә версиа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшақәа рҟны адокументқәа ралаҵара аан атәылауаҩ ирҭоит зеижәдырга змоу акод. Уи ала дасу итәылауаҩ шәҟәы ахьынӡазхиоу азы адырра иоуеит. Ари асистема ахархәаразы хаҭалатәи адыррақәеи ҷыдалатәи аҽҭагалареи аҭахым, адокумент аиуразы атәылауаҩ апаспорт ҟәшахьы днеир ауп. Ари асервис ауаа рманшәалоит, уи иабзоураны атәылауаҩ шәҟәы зырхиоу азырхиамоу аилкааразы апаспорт стол ахь лассы-лассы адҵаалара аҭахым. Ишдыру еиԥш, уаанӡа здокументқәа зырхиоу рсиа апаспорт ҟәшақәа рҟны икыдырҵон, анаҩс ауаа араионқәа рҟынтә иааны уи асиа иану-ианыму гәарҭон. Апаспорт маҵзурақәа русзуҩцәа убасгьы ауааԥсыра телефонла рыҽрымардоит, адокумент аус ахьынӡадуло азы аинформациа рырҭоит, аха зыӡбахә ҳәоу асервис апаспорт система аусзуҩцәа раамҭа иеиҷаҳауеит. Ас еиԥш иҿыцу аинформациатә сервис алагалоуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба идҵа инақәыршәаны. Атәылауаҩ шәҟәы ахьрыдыркыло аҟәшақәа аус руеит амҽыша ада есыҽны, аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иахьацлаз иахҟьаны, ашьыжь асааҭ 9 инаркны асааҭ 6-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 1977 шықәсазы еиқәыршәаз еицырдыруа аԥсуа шәҟәы 40 шықәса ахыҵит. Уи иазкыз астолгьежь мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, хаҭала ашәҟәы знапы аҵазҩыз аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Аҭоурых иуананажьуам ахаршҭра атемала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз астолгьежь иалахәыз алацәажәон 1977 шықәсазы иҩыз аԥсуаа рышәҟәы. Усҟан Қырҭтәыла аганахьала Аԥсны аҭыԥ змаз аилагарақәа ирыхҟьаны ҳтәылаҿы ишьақәгылан иҟаз аҭагылазаашьа аԥсахразы иӡбан ЦК КПСС ахь ашәҟәы ашьҭра. Иара рнапы аҵарҩит зыԥсадгьыл аԥеиԥш иахӡыӡаауаз 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Уи аахижьҭеи 40 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит. Рыцҳарас иҟоу, дара зегьы иахьа рыԥсы ҭаны руаажәлар ирылагылаӡам, аӡәырҩы рыдунеи рыԥсаххьеит. Ара уажә иааз, знапы аҵазҩыз ари ашәҟәы 28-ҩык ыҟоуп. Иҟалараны иҟан 46-ҩык, егьырҭ зымааӡеит, аха рыҷкәынцәа, рыӡӷабцәа, рҭаацәарақәа рхаҭарнакцәа арахь имҩахыҵит иахьа. Зегь ҭабуп ҳәа анраҳҳәоит. Ари ашәҟәы даара Аҭагылазаашьа цәгьан усҟан, аха зегь дароуп, аус ауеит. Еиуеиԥшым ҳара ҳинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роума, егьырҭ знапы аҵазҩыз зегь роума, даара џьабаа рбеит, икыдырҟьеит, анс рҳәеит, арс рҳәеит, аха зегь дароуп, алҵшәақәа ыҟан. Аԥсуаа ирҩыз ашәҟәы шьаҭас иаман ҳбызшәеи ҳкультуреи реиқәырхара, уи авторцәа ишьҭырхыз азҵаарақәа маҷымкәа анаҩс рыӡбара алыршахеит. Убас уи иалҵшәаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аԥсуа телехәаԥшреи раартра алыршан. Ашәҟәаҿы иарбаз Аԥсны жәлар ргәы иҵхоз азҵаарақәа дырзааҭгылеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба иҟаиҵаз ажәахәаҿы. Вопросы, поднятые в письме, оставались классическими в грузино-абхазских взаимоотношениях многих предшествовавших десятилетий. В нём было сказано о том, что продолжается политика ущемления прав абхазского народа, начавшаяся ещё до революции, в период разгула грузинского меньшевизма в Абхазии. В письме далее говорилось: «В современной грузинской историографии царит ненаучная и политически нездоровая по отношению к Абхазии атмосфера. Сложилась целая плеяда грузинских учёных, специализирующихся главным образом на фальсификации истории». Конец цитаты. Ашәҟәы аиқәыршәара ишаҿыз ицәырганы аҳәара ҟаломызт, убри аҟынтә иара анапаҵаҩра имаҷымкәа ауадаҩрақәа ацын. Уи авторцәа ирылшоз зегь ҟарҵон рус аҵыхәанӡа инаргаанӡа зыгәра газ рыда аӡәгьы изымдырырц адокумент аҩра ишаҿу. В этом письме мы даём подробный, глубокий научный анализ социально-экономической жизни Абхазии. Не просто мы изложили какие-то свои субъективные амбиции, а мы исходили из конкретных фактов. Наша работа носила конспиративный, тайный характер. Не со всеми мы делились. Даже с близкими друзьями мы не делились. Работу мы начинали в узком кругу. Два-три человека. А по мере надобности этот круг расширялся. Мы доставали через доверенных, чтобы информация не просочилась в обществе и не стала достоянием органов. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Гәырам Амқәаб иҟаиҵаз ажәахәаҿы дазааҭгылеит ашәҟәы акыр ахынҭаҩынҭарақәа шахылҿиаазгьы, уи иалҵшәаны аԥсуа телехәаԥшра аартра шалыршахаз атәы. Астолгьежь аҟны иазгәаҭан 40 шықәса раԥхьа иҩыз аԥсуаа рышәҟәы ҳмилаҭ рҭоурых аҿы аҵак ду шамоу. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар реизара аделегациа Баҭал Тапаӷәуа зхадараҿы дыҟоу алахәуп Иалта аусура иалагаз Аахыҵ Урыстәылатәи 28-тәи апарламенттә ассоциациа аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар реизара аделегациа злахәу апарламенттә ассоциациа ахеилакқәа реилатәара. Аконференциаҿы иазгәаҭоуп атуристтә аԥсшьарҭа курорттә комплексқәа рырҿиаразы иахәҭоу ажәалагалақәа рызырхиара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра абарҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥнагон акоманда-штаб мобилизациатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥысшьа азкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит Гәдоуҭатәи арратә комиссариат аҟнытә. Араҟа араион арратә комиссар Замир Чкәак Аԥсны атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа идеилыркааит араион аҟны урҭ рцашьа шымҩаԥысуа. Убас Гәдоуҭа ақалақь аҟны еиҿкаауп арезервтә архәҭақәа рхыԥхьаӡалоу аруаа ашәҟәы рҽахьҭаргало апунктқәа хԥа, даҽа 23 араион ақыҭақәеи Афон ақалақьи рҟны. Арратә комиссар иажәақәа рыла, ақыҭақәа рхадацәеи еиуеиԥшым аиҩызараҿ иҟоу арезервтә архәҭақәа рхаҭарнакцәа заа адырра рыҭан аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥысуа амшқәа рзы. Сынтәатәи аҽазыҟаҵарақәа рхықәкы хада дазааҭгылеит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал Владимир Ануа. Иахьа асааҭ 9 рзыҳәан сигнал ҟаҵан аркомиссар аҿы. Ақыҭақәа рҿы зехьынџьара иҟоуп ашьаҟауаа ахьрыдыркыло, иахьанырҵо, иҟоу, шаҟаҩы ыҟоу. Избан акәзар, убри нас аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала ҳәа уи абаталион иаднакылоит, нас абригада иаднакылоит, уи абригадная система ахьыҟоу, аполк аҿгьы убыс ауп ишыҟоу. Арратә комиссариат аҟны еилацәажәара ашьҭахь Аԥсны атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа араион арратә комиссариат аусзуҩцәеи гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны ирҭааит ақалақьи ақыҭақәеи рҟны иҟоу арезервтә аруаа ашәҟәы рҽанырҵарц иахьнеиуа апунктқәа. Иазгәаҭатәуп урҭ реиҳарак аиҿкаара бзиа ишрымаз. Абри атәы азгәарҭон атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа. Иахьа аҽазыҟаҵарақәа аҩбатәи рымш рыҽны, афбатәи арезервтә бригадеи актәи амаҭахысратә полки ирылоу арезервистцәа аилацәажәара мҩаԥыргеит Гәдоуҭа араион ахадара актәи зал аҟны. Уи иаазыртыз Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа иазгәеиҭеит, иахьа ҳреспублика аҟны ишҭынчроугьы ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа Аԥсны анырра арҭарц шалшо. Уи азы ҳаруаа еснагь ихиазароуп аӷа иҿагылараз. Аҽазыҟаҵарақәа рхыркәшара амш ахәаша аҽны Ҵабалтәи аполигон аҟны имҩаԥгахоит арратә хысрақәа. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр иқәнаргалеит аспектакль ҿыц. Ари асезон азы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа атеатр асахьаркыратә хеилак иадылгалаз апиесақәа хԥа рахьтә еиҳа иалкаахеит иахьазы актуалра злоу ҳәа ирыԥхьаӡаз ақәыргыламҭа «Аԥынҵатәаҩақәа». Еицырдыруа Ежен Ионеско ипиеса «Аԥынҵатәаҩақәа» раԥхьаӡа акәны иқәыргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Уи нахыс ираԥхьаӡоуп актуалра зцу ақәыргыламҭаны. Аԥснытәи ахәаԥшцәа рзы апиеса иаҵоу амаӡақәа раартра зҽазылшәеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Апиеса «Аԥынҵатәаҩақәа» иаанарԥшуеит ауаҩы иеиҭаира. Ауаҩы ҭагылазаашьак дақәшәеит, уадаҩрак дақәшәеит. Абри дуаҩны дшалҵша, сара свариант, ҳара ҳвариант раҳҳәоит ҳахәаԥшцәа. Абри узқәшәаз абасоуп, уа иҟоуп хԥа-ԥшьба хаҿсахьақәа, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа изықәшәаз, аха убарҭ аҭагылазаашьа изалымҵӡац, нас иԥынҵатәаҩхеит. Аха иҟоуп ҳара ҳверсиа, иҟауҵашаз абри акәын ҳәа. Зынӡа ақәыргыламҭа «Аԥынҵатәаҩақәа» 25-ҩык атеатр аусзуҩцәа алахәуп, урҭ рахьтә жәибжьҩык актиортә еилазаара иалоуп. Ари асезон азы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа асахьаркыратә хеилак алахәылацәа ирыдылгалеит хпиесак, аха урҭ рахьтә иаҳа ргәы иақәшәаз, иахьазы актуалра зҵоу ақәыргыламҭа «Аԥынҵатәаҩақәа» акәхеит. Иара аспектакль убриаҟара ҳара ҳапроблемақәа, иахьа иҳамоу апроблемақәа зегь шииз, ну, са сгәаанагароуп, ишиз, изыхҟьаз, ӡбашьас иамоу, мамзаргьы ҳхаҭарақәа ҳзеиԥшроу уҳәа убри ианыԥшуеит. Ақәыргыламҭа аԥхьарбара мҩаԥысуеит ҩымш инеиԥынкыланы, мшаԥымза 24 инаркны. Ахәаԥшцәа ирзыԥшызаауеит даара изырхәыцша апиеса. Сааҭки бжаки атеатр абзиабаҩцәа наунагӡа актуалра зцызаауа, иҵаулоу атема иагәыланахалоит. Аԥсҭазаара азхәыцра, уара ухазы узусҭоу аилкаара, ууаҩу мамзаргьы уԥынҵатәиу, абри ауп иаанарԥшуа атеатр ицәырнаго апиеса. Ус ҟалар шалшо лабҿаба иаҳдырбеит атеатр аусзуҩцәа асабрада рхаҵаны. Иахьа инаркны абилеҭқәа ашәҳәар ауеит Аԥсуа театр акассаҿ. Акасса аус ауеит асааҭ 10 инаркны асааҭ 5-нӡа. Иара убас абилеҭқәа рыхә убыс ишьақәҳаргылеит, изҭаху зегьы алшара рымазартә дара раахәара. Иазгәаҭатәуп арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ҳазлацәажәо апиеса аамышьҭахь лнапы алалкрац лгәы ишҭоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны ақәыргыламҭа аиҿкаара, адраматург Анзор Мықәба ипиеса ала. Убри аан лара иазгәалҭоит иҟалахьаз ахҭысқәа ишрышьашәалахо. Ақәыргыламҭа азкызаауеит Аиааира 25 шықәса ахыҵра. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩашаҽны Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Ҩӡаԥҳаи рконцерт. Иара убас дара ирыцықәгылоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Аконцерт хәыда-ԥсадоуп. Иахьа амузыкантцәа имҩаԥыргеит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Ари аҩыза аконцерт уажәы хынтәны имҩаԥысуеит. Апианинорҳәаҩцәа ҩышықәса ҵуеит ԥшьнапык рыла апианино адырҳәоижьҭеи. Амузыка абзиабаҩцәа ргәаанагаралагьы уи даара ирықәҿиоит. Мшаԥымза 17 рзы ахәаԥшцәа ирыдгалахоит еиуеиԥшым ажанрқәа рыла аԥҵамҭақәа, аклассикатә музыка, анаҩс иара убас иахьатәи аамҭазы иаԥҵоу амузыка, насгьы еицырдыруа акиносахьақәа рҟнытә алирикатә ԥҵамҭақәа. Аконцерт аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ахәаԥшцәа аконцерт ахыркәшамҭазы ирзыԥшуп асиурприз, уи макьана имаӡоуп. Уажәтәи аконцерт ҳзын ахԥатәи аконцертуп. Иара убри аконцерт аҿы иаҳарҳәоит Вивальди имузыка, Моцарт имузыка, нас амузыка акинофильм аҿынтәгьы иҳамоуп. Ҳпрограмма даара интерес амоуп аҿар рзынгьы, еиҳарак аконцерт ҳаналго ҩ-произведениак ҳарҳәоит, аха уи иаҳҳәаӡом, ахәаԥшцәа рзын уи сиурпризхоит. Ҳгәы иаанагоит, даара иргәаԥхоит ҳазыӡырҩцәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 7, 12, ҽынла 15, 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.